Lake neli mondol pen kechingki alam si Tensing Rongpi poisa kecho-endun alam si lake nangthanlo, lahelo record hede. Na, ite joint secretary ke, mane ite Kokol kuata nangkethan do. Laso Kokol terong terong, 6 lakhs, 5 lakhs lagi ya lagi. 20 angkok pen laso ya lo. 25% lagi. Komat mondol lo lake? Lake pine Bimol Terang, section 2. Lapen ako neli nangparjui, komat masi kepima, lata neli nangparjui. Tangte nanglitum, to. Tangte labangke Ladak kipu abangke Taro Sangho, Ingti Sangho, latum an ke pilaplo pusi pu mo nanglitum aphan labangso, lapen clip abangke nanglitum aphan. Tangte nangli, to. To tangte nanglitum ahin pen abangke Joint Secretary Tensing Rongpi lapen mondol atum aphan prapjin pen arpu pen ingthansi jail thap nangji pulo mati di. Tangte nanglitum kehang ateng pen prapjin pen plengpledet pulote nanglitum kopine kachesong ingtangkring kachesong dengji ma nanglitum ahin? Nelitum kachesong abangke lake dengvekpo. Lapen jongsi lapuson klemkledet pulo tangte neli methangsi damsi vigilance team along labang hai, labangso a-record kadokave fake beneficiaries kadokave neli along kedo-an a-documents abangke neli lapo hand over lapo. Lapen kachesong isi ingtangkring abangke mo keklem nelitum kachesong abotor ahut abangke lake alangtum methangsi atai che-en nangji pusi nelitum UYU ahin pen neli ningjepon. Komat ma mondol, komat ma SK, ha? SK abangke neli number isi section 6 abangke Tarun Rongpi. Lake inut mastermind. Lapen non isi interesting along. Oh, mondol atum keklem hedi agriculture along kosonsi pine white sondon matured kedopo. Ladak ketok abangke adhob adim ke elong adim duita. Duita pusitame ladak amount abangke 12 lakhs. Lake pine longlo, solo, hidi longlo. Oh, lason thadaksi dolang la. Konat adim lo lake? Labangke 2 nong Karkok. Son thadaksi la Chichiliguri along ta dolang. Ladak abangke sondon, la, pine hedi, sondon matured. Ladak lake ta 16 ta. Oh, 16 ta notes. Mane notes mane la thengpi hedi, 16 ta. Oh, ladak apoisa kele abangke lason teak matured. Oh, labangke 10 ta. Agriculture along lo lake. Ladak apoisa amount langdam pulo tangte 1 crore 12 lakhs 50,000. Poisa ajoine. Lason pulo tangte agriculture along le kosonsi pine la white chondon hai kedokoklo. Lahai ke non ke thekdam longji, labangso atovar pasurse aphrang aphrang. Sondon le enon, chap arong le enon, sok thi krengkreng saide. Pulo tangte kosonsi matured athengpi le padolongkoklo chondon ke. Labangke laso ateng pen jongsi neli langdam pulo tangte lake forest atum ta involvement doma pusi neli arju nangkok.